Mae yna olygfa annwyl iawn o'n blaen ni fan hyn yn y prif gylch yn y canol gyda'r adran A. Ac yn ni'n edrych ar y wobr arbennig ar gyfer yr ebolion a'r ebolesi sydd wedi bod gyda'i mhame yng nghanol y prif gylch. Fyne heledd cynwal sydd gyda chi ar hyn o bryd ac yn gwmni fi mae Beth Simons-Evans. A mae yna annwyldeb yn perthyn i'r dosbarthiadau'r ebolion. Oes, maen nhw'n lyflu yn dyn nhw. Mae gweld plant yn chwarae yn hyfryd be bynnag i nhw yn dwe. Wyn bach, lloi bach, ebolion bach, a mae gweld nhw'n y cylch yn hyfryd fyd. A fi'n credu mae Sarah Heima wedi penderfynu ar Glen Rose Hopscotch fyna i gael yr Pencampwriaeth yma, sef yr Eboles sydd wedi ennill bore yma o berchnogaeth Lilia Greenwood gan Langfenyn Nelson allan o Ceilan Heilo. Yna hi, Sarah Heimer, y beiriad yn rhoi y gerdyn. A'r eboles wedi bihafio'n ardderchog. Odi, mae wedi bod yn anwyl iawn yn y cylch chwarae teg iddi. Ac yn brofiadol o weld, falle bod wedi bod i ambell i sioe ni wedi cael tipyn o ymarfer o flan llaw. Sa'n ni'n meddwl, a fi'n credu byddwn ni'n cymryd falle taw Lilia sydd fyna gyda'r gaseg, achos mae yn ei dagre. A nawr yn mynd i gymryd drosodd dangos yr eboles fi'n credu. Ac yn llawn heiddi cael y cyfle yma hefyd. Odi. Ac eith i'r cyfle nawr i gael y llun holl bwysig cyn bod ni'n mynd ati i ddangos Glen Rose Hopscotch ar ei gorau. A'r elfen o risg sydd i ddangos ebol neu eboles? Wel os, achos maen nhw bach o loose cannon mewn ffordd yn nhw, achos dim y profiad gyda nhw, sim digon o brofiad i wybod beth maen nhw'n neud mewn ffordd. Mae popeth yn newydd iddyn nhw. Fel rhoi plant o flan camera. Ydy. Ond mae wedi bihafio'n wych o flan y camera heddi. Odi. A'r dagre'n gweud cyfrolau. Mae'n ddornod emosiynol iawn i Lilia Greenwood, a hynny wedi bod yn amlwg hefyd wrth iddi dywys Glen Rose Hopscotch ac yn derbyn y gymeradwyaeth heiddiannol iawn hefyd ac yn ennill gwobr arbennig ar gyfer yr ebolion neu'r ebolesau yn yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig. Dornod gwych iddyn nhw gyd. Well, Lilia Greenwood and Dad Stephen, you've just come out of the Royal Welsh show and you've had your first ever win here with a homebred. Can you put it into words? Absolutely not. I don't even know what to say. I'm like, is this real life? This is insane. I cannot believe it. So how long have you guys been breeding? I've been in it since we were 11, so 30, 38 and 39 years or so. Been coming here, have some good days and some bad days like everybody. But now it's a pleasure to see my daughter take over and start doing it. So it's lovely. Started well. Yeah, hell of a start, yeah, really pleased. The first foal that's in her name as well, so... And she's done all the hard work with her. She's got a lead and she's got a go in. It's all Lilia's hard work at home. So it's all credit to her. Well, many, many congratulations. What a day. This is going to stay in the memory for a long time now, isn't it, Lilia? Definitely, yeah. Well, go and enjoy, guys. Stay on Cloud9 and have a great rest of your Royal Welsh show. Thank you very much. Thank you.